Kammal khat kong gen nop ah bang hiam cih leh zan khat thu in a thakhat cin thautang bangin kei hong kilawn ek in a, tua pen Khanan ngam nuam a cih Pa Tum Ngiau hi in, thautang bangin a, tua Khanan ngam pen bai a, sa bang hi leh a kik ka pumpi, ka kha pumpi in a kap bek dan hi ve. A inn sung lut in a, tua leh ka lut ciangin a, kei bek ka hih ciang a, tua laitak in a, ka omna khempeuh ei biakinn dan in tuat leng i kawmte pen pak hoih mahmah in a, kizem in a, tua pakte pen hoih taka ka et ciangin a, pak bek na hi lo in a, suang manpha cih khawng na maw, na hi in a, ei biakinn dan tuat leng i a huam teng tan mang in a, la sunga Sunsang a tangdaw a cih, ngam nuam a cih tua tawh kibang lian in a, tua leh kei bek ka hih ciang a, mang sungah zong lungleng thei hi ding hiam? Kei bek hih banga ka om sangin a, khat tawh om bek in a, ka kihopih ding khat bek, a nopci ahi zong, a nopci lo ahi zong, ka kihopih ding khat bek om leh cih ka ngaihsut leh, tua pen i pa in tua pen deih lo hi ngel ding a hiam, ahih kei leh a tawpna ding hi ding hiam a, thakhat in a hong kihong ziau in a, a khanglo suak hi. Tua in a, i van en lehang, kei bek hi ka hi zong, lai om ding ka hih ciang ci in a, kilungnop mawh bawl, kilungnop om leng ahi ding hi napi in a, ahi zong khat bek tawh om in a, ka kihopih ding ka cih ciangin ka lungsim ah zong silai sang lut kha hiam a, i pa in tua kong phiat ziau in a, a ban ka mu nawn kei hi. Tua pen i va ka et ciangin a, den a kong gen mah bangin a, biakinn sung khat hi in a, tua pen pak dan mel in mu in a, suang manpha suai khawng hiam tang zihziah in a, lungnop huai mahmah hi. I tunna ding mun ahih manin a, tua pen lungkia lo in a, tua lai tun zawh nang hanciam ni cih nopna kong ngen nuam hi. Tua teng ci ni in a.